Wa ma te apa wae adhu kang saliyane ikilah Islam to saliyane al-bidah itu dolalun sesat. Tentene masalah akidah. Waleni tabrak salah lamun anut sira lamu kosam utawi lamu kosam tabrak anut sira ahwa ing hal-hal sing sifate hawa nafsune Yahudi Nasrani. Allah dirupane ahwa ayat punaka kang ngajak-ngajak sapa Yahudi Nasrani ka ing sira ilaha maring ahwa fardon ing dalam pengandiane. Fardon ing dalam pengandiane utawa ing dalam parilane. Badal lagi sause perkara sakang teko apa lagi ka ing sira menal ilmi saking ilmu. Ail wahyu tiksi wahyu minallahi sange Allah. Malaka ora iku duwe sira, malaka ora iku duwe sira minallahi sange Allah. Mi waliyen utawi kekasih sapa wae. Ya paduka kang nyong yoga sapa wali ka ing sira. Wala nasirin lan ora wong sing nulungi yamna uga kang nyegah sapa nasir ka ing sira minggu saking ikilah Allah, saking hukuman Allah. Iki London diangen-angen dipenggali ngangge lafaz. Terus walantar itu cara nahulan itu untuk nafil istiqbal berarti tidak akan ridho. Jadi sampai kiamat wong Yahudi Nasrani itu tidak ridho kecuali wong liya anut dene. Ning era Nabi Muhammad ya bayangannya kanjeng Nabi Muhammad nganut dene. Ning era saiki wong Islam sing nganut napa? Paham kamu ini? Jadi sampai kiamat itu wong Yahudi Nasrani inginnya orang lain ikut dia. Tapi itu kemudian wong Islam itu salah paham. Nyongkone tidak sebaliknya juga sama sebenarnya. Wong Islam nanti mati kepingin wong Yahudi dengan ini walan nasrani. Paham gitu. Sebab itu fenomena begini itu harus dianggap fenomena agama. Orang wong Yahudi Nasrani tok sing kepengin wong Islam anut mereka, kita juga ingin mereka anut kita. Paham ya benar. Sebab itu menurut tafsir Bedawi, ayat ini bukan tentang itu. Zaman delok tafsir ayat itu bukan tentang wong Yahudi kepengen kita anut mereka, tapi iknatun lirrasul fi tama'il imani. Ini sebentuk ayat di mana Nabi kon putus asa, kon ora berharap. Nah wong Yahudi Nasrani sing jarem iku dadi napa iman. Iku padha be ayat fala Allah kabakhirun nafsaka ala asarihim illam yu'minu bi hadal hadits napa asa. Orang kowe malah susah awak mbok rusak dhewe. Mau perkara wong iki ora gelem anut kowe. Fala Allah kabakhirun nafsaka. Enggak tunggale wong latihan miyai gelo nganti turu. Perkara tonggo-tonggo wong ora seneng tidak apik, paham gak ya? Pertuntung wong ketunggu piye wong kok kena dijak apik akhir awake dhewe rusak mergo mikir tonggo-tonggo ora kena dijak bare seneng Quran hafiz seneng tajwid piye wong ono semaan ra dirgani ngundang semaan gak sih regani wis kere nyiksa awak salah dhewe to Gus dirgani ora ben ade dhewe urip dhewe. Nak delok ayat mau fala alaka bahu nafsaka iku mirip luwih masuk akal tafsir Imam Bedawi. Jadi dene nafsiri ayat ini sebentuk iknatun lir rasul fi tama'il iman. Ini dipadakna itu fala alaka bahu nafsaka ala asarihim illam yu'minu bi hadal hadis. Mana kalau balik matur kamu mau ngaji ning ndi matur. Wong dadi kiai kudu sombong, kudu ana sombong, tapi ora krana sombong nyepelakno wong liya. Sombong bahwa dengan membawa kebenaran itu dia para pengiran di sudah dan kebenaran. Soalnya urusan yo seneng itu nopo. Sifat sombong dibutuhkan. Nanti sampai walau kibriya sama awati nopo wala. Nanti sifat sombong dibutuhkan. Sombong itu wong Jawa salah kata. Sombong dianggap omongan itu dianggap meleset. Dalam ini sombong cara Nabi batarul haq wa qamtuna. Satu perlawanan terhadap kebenaran dianggap meleset. Sombong. Misalnya ke Fatah didik 10.000, ke satu didik 100.000. Tak kok itu didik dia. Panen didik mas, lumayan. Sampai wong sing, wah, kamu didik 100.000, jas. Itu orang pengiran sombong sing panen didik. Kesing panen didik itu berarti mendekati tidak syukur. Sementara sing muni didik akeh mendekati napa? Syukur. Itu cara pengiran. Cara manusa sing muni didik akeh 100.000 dianggap sombong. Kudu wae lho. Tidak bisa. Kayak aku ini ngaku ngalim. Itu cara pengenan malah saya rasanya. Mulai dulu nabi-nabi biasa. Alamu anahu ala kulli syai'in qadir. Ini alamu malah ta'lamu. Nabi Yakub ketika anak-anaknya protes, kowe ora apa. Ini ara malah ta'lamu. Ini alamu malah ta'lamu.
Karena dalam kesederhanaan itu ada keangkuhan. Yaitu mau ngakoni nikmat Allah. Jadi kita bedai sampean Allah bayangno misalnya kowe ambek bojomu, kowe dikek sarapan pecel. Kemudian aku mencilih sarapan terima pecel, bojomu tersinggung. Padahal omongan sopan. Atau mulai kok sarapan ini istimewa, itu bojomu. Lah pangeran itu begitu. Allah itu paling tidak suka kalau memberi nikmat satu lukmatan Allah kaman, kemudian orang itu tidak ada angkuhnya. Jadi Allah gak seneng. Ono wong dikei nikmat terus gak ono asarun nikmat, gak ono bekas-bekas apa? Kenyataan. Ya orang rahat itu cara Quran wa ma bi nikmat kan. Makanya di mana itu dibabkan khusus. Dawuh-dawuh Abdul Qadir mimbabi tahadus. Wah sombong kafir. Serah terima sombong tak napa? Sombong ya Kak. Mulane sampean metui mulai zaman Kiai Maimun sampai saat itu biasa. Kiai koyo aku saiki wis ra ono. Itu kan cara wong kesannya kan apa? Sombong. Tapi itu sebentuk ekspresi kena. Kowe ngono risaten omong. Wong marat koyo aku wis ra ono, marat ya seneng ngaji, jos tenan. Gampang, iku sombong kan sesuai modale lho. Kayak Mas Afif yo ngono. Wong top ya aku. Wis masalah akeh kuwate cek berjuang. Dal kasus yo akeh utang yo akeh. Tetep berjuang ku nek ora wong ora ono ya. Ada jenenge wong sing masalah keluarga. Sopo yang rada utang ning Indonesia? FCC wis utang, ya negara wis apa? Utang ngono wae. Lahir diutang nang Indonesia. Lah lahir ra diutang piye? Bapak Amitoni wis duwe utangan, kelahiran kok nyambut kowe ya wis duwe. Agak diutangan duit sapaatan ngono enggak? Dale ra utang, mergo mertuane api. Iya. Jadi kita kasus tok lah, cara nuruti kasus itu eling. Jadi asarun nikmat ya, gune-gune adelan. Mana aku alhamdulillah tak luwat ya kan urip. Misalnya anakku seneng jajan opo larang lah, misalnya 50.000 lah tak tuku. Aku ora tuku jajan 50.000, tuku seneng. Itu setan itu paling mudah melewati Bani Adam, melewati rasa-rasa. Sebab itu Quran melawan kul bi fadlillah wa bi rahmatih wa bi dzalika falyafrah. Anu wong kok ora bunga itu setan gampang. Mulane wong stres, wong jazab, wong hang-hang mesti wong gampang susah. Jenis wong gampang lho. Akhirnya jadi hafal, aku cepet. Wong kita itu malah selamat. Iku cara Allah itu luwih seneng sing kita itu, Kak. Kalau bandingannya lebih dekat ke syukur. Syukur ya khusus ya syukur. Itu ideal jenenge apa? Mau ora ono pilihan, Kak. Ora ono pilihan. Iku apa sing kita itu? Iku sunah tenan. Itu sudah sunnah, harus kalian proses. Ada busuk dulu. Iya, enggak. Dulu Nabi kan begitu. Awalnya latihan jadi Nabi kan ketika umatnya menolak susah sampai kita wala tahzan alaihim wala taku fi baitim mimma yamkur. Wala tahzan alaihim mati juga. Nah, ini bangun ada yang gak kok pengen jadi di ruangi poso di masyarakat itu. Nggak apa ruangi poso. Kok malah nyiksa? Wah rasanya buat. Memang harus begitu, harus punya keangkuhan begitu. Kalau kita sudah tidak punya keangkuhan, itu yang menang mereka. Paham ya? Jadi dia lagi. Nah, sebab itu ayat ini, nak cara Imam Bedo, ini melatih Nabi supaya punya pendirian yang kuat. Maksud itu jadi Nabi, itu mau ditugas tabligh menyampaikan. In alaika illal balagh. Tahu sih, aku kira rasa tersiksa, rasa bagiun nafsak. Mereka mau ilam yuminu biadal hadis. Hanya karena mereka tidak menerima. Bener kanca-kanca itu bukan wong orang ngelem awak al dhewe. Sebenarnya agak ngeluh butuh apa? Nah, terus ini nunjukno, ini pentingnya ngaji ke ulama. Jadi kalau mau tafsir itu berbagai tafsir. Saya itu milih yang mendekati sharihul ayat. Jadi di antara tafsir-tafsir itu nak kita hafal Quran, nak iso ngukur gak mana yang lebih dekat dengan sharihul ayat. Ayat tafsirnya Bedawi tadi kan mirip dengan ayat fala alakan apa? Bagaimana nafsa. Jadi tafsir ini iknatun birrasul. Itu sebentuk Nabi dibutuh tasakno. Sangka arep-arep napa? Iman ini. Saya besok aku tuh karena kitab Bedawi ini kan ono ngono. Oke, ngene. Apa sinau kata Mbak Didi? Ngaku kitab Mbah Dimyati. Dimyati yang Hendri. Tak biru-biru gitu. Kenapa kurang sih kok ya?
Mbak Dunyati apa Mbak Bedi? Mbak Bedi Tuban. Asli. Mbak bapak ya. Jadi Mbak Bedi ora bin Dunyati. Mbak Bedi di Mbak Yu golongan ibu iki saha golongan ibu mbahku. Terus Mbak Bedi untuk keluarga sarang untuk adik ibu Mbah Mun. Dia anak Gusmat, anak Gusmat ya keluarga sarang. Pak Abai keluargaku kok. Jadi itu di kitab Pak. Itu yang marisi di saya itu Pak Medi. Terus saya ini Balukman termasuk dibagi-bagi. Kalau udah itu. Apa aja untuk tafsir itu? Tak pernah aku Balukman aneh banget. Itu. Kalau aku tahu sinau hatam nggak terus. Kadang hatam tak baru aku anggap terus aku tuku dewi itu supaya ngalim gak wong takrirane ya ketara khas-khas wong alim takriran khas-khas wong alim. Ayo iki cek surat di siji aja. Bismillah. Mehret. Ini nafsiri itu. Itu terbakas malaikat turun. Kasih ikut gimana terus. Itu sesuatu cek siji kan. Cek angel gak itu halaman itu untuk itu. Mulai nulis ayat itu ngene kok modelnya. Dia terus kok. Lah yo mesti ku. Tiap cetakan beda-beda dadi yo. Ana dulu sing akan disu. Enak nek sing iku rada gampang ya. Iki modelnya nek hasilane apa akeh. Nah sing edisi saiki iku risari. Dadi dibarengno. Jadi takrirane sapa, takriran taktik ora. Saiki kan nak sponsor kitab ono edisi Munaqqah niku wis cara saiki liwat edisi ulang niku lho Kak. Saiki kan kitab sing cetakan saiki kan akeh Kak edisi. Gara-gara nglebokno komentator cara saiki. Yang iki penggawean dong nganggur. Ini ya bener tapi ketoke luwih tahqiq apa. Sampeyan sing piye Kak? Ning cara. Oh takdiran ning isor terus itu ini berarti. Ya iku gampang wae bahas iku ya mon. Lu bentar sampean dari cara nafsirkan ulama itu. Angel jadi kan asing edisi gitu untuk apa? Kalau nulis itu. Sama yakin aku menipukan. Kaman tadi ya budaya kalau aku nanti gimana? Ini mulai ya Bani Israil apa ya berhasil. Seperti Ata murunan nasa. Ada apa itu? nah akhirnya Iki kejawi yang disawal kan kuat itu lah kok. Iya ini. Kan itu saja sih. Mungkin dekat itu sekali. Asing dhuwur tok enak gak ya contoh apa? Iya, saya kalian gampang. Contoh gampang. Gitu. Mulai ketemu. Iki mari ke tengah ya, takdirane gak karo-karuan ya. Walan tardo. Ya, walan tardo angkal Yahudi walan Nasrani wis gak lamane nang kita. Iku 185, iku risari ning ngene video iku 185. Kita sudah nomor. Iya. Walan tardo angkal Yahudi walan Nasrani hatta tatabi aminatah. Mubalaghatun fi iknatir rasul min islami. Jadi orang-orang menyangkut satu mental. Kalau nak satu mental itu sama. Ketika kamu bilang orang Yahudi tidak akan ridho kecuali orang Islam, ada bodoh orang Islam yang ngono tuh perasaan. Perasaan orang Islam yang dia penanut. Ini, jadi ngomong perasaan ini ngono kan. Dari perasaan santri orang dia jadi santri. Dari PNS uang dari santri kiri rakyat gaji. Jadi PNS agak ngalau uang. Ya, kalau cerita PNS diutang santri diutang PNS pirang. Mesti perasaan PNS aku di sekolah berijazah. Tapi dari santri. Itu kan orang baru itu tiap kelompok mesti nganggap kelompoknya yang benar. Jadi ini oleh nafsir itu, artinya ini bukan masalah orang lain supaya ikut apa tidak ikut itu sama mental begitu. Tapi mubalaghatun fi iknatir rasul min Islam. Ketoke lah aku enggak sebagai orang yang punya perbandingan. Tafsir ini lebih mirip soal riwayat tadi, fal alaka bagiun. Gamane mat wis mareni oleh marah para wong-wong Islam. Ora apa kene sah.
Mare ini gara para pamer wong benten nganggo webuan ini sok. Jadi malah istilahnya mubalah ngoten. Jadi gitu. Jadi Imam Baidawi ekstrem satu. Mubalah ngoten fi iknati Rasul min Islam. Apa itu? Ya jadi mak dari repot apa. Terus ayat ini diterusno mbek wala ini tabadah wa. Lah iki ya penting ayat iki. Nak kowe anut ahwa. Iki dawuhe pangeran ora wae ini tabak kamil lah. Tapi napa? Ahwa. Iki rungokno ya. Jadi menghitung per alfa. Kenapa diredaksekno ahwa bukan millah? Millahnya orang Yahudi Nasrani dari syariat itu banyak sekali yang mirip Islam. Kita beda dengan Yahudi Nasrani itu kan hanya menyangkut akidah saja. Misalnya Kristen Trinitas, paham ya? Yahudi juga mengakhiri kenabian Muhammad. Tapi banyak syariat, cara syariat itu mungkin sampai 80% sama. Sebab itu yang nggak boleh diikuti ahwa bukan milah. Nah milah mesti podo toh tak. Mbok Yahudi paling gendut atau piye hukumnya maling mesti jawab haram. Piye hukumnya zina? Ya haram. Kamu udah enggak paham ya? Jadi tidak bisa kamu tentang agama Yahmawi karena milahnya, karena yang salah paling trinitasnya. Kalau milahnya mesti podo dari. Wong Kristen kok takoki hukumnya nyolong mesti apa? Haram. Hukumnya demeni bojone wong mesti apa? Haram. Dan mereka juga punya hukum mungkin salah mlebu neraka, sing bener mlebu. Paham ya, itu hebatnya Quran. Itu menunjukkan Al-Quran itu balik. Jadi bukan berbakas milah tarum, tapi menyangkut wali kitabah itu apa? Ahwa. Karena kalau yang tidak ahwa, itu berarti yang sedang sama dengan kita. Nah, yang sama dengan kita itu maksud Quran ini yang musaddiqa lima ba'dahu minat Taurat wal Injil. Paham nggak ya? Loh iya lah. Karena ketika sama kan berarti masuk ayat musaddiqa ba'dahu minat Taurat wal Injil. Karena ya banyak yang sama tuh kan. Misalnya tentang keharaman mesti bodoh tuh kan. Buat agama jiwa ya ngaramno mateni tambok zina selingkuh. Mulane Pak Vatikan nganti saiki ambek pengumuman atas nama kerajaan Tuhan, atas nama Vatikan bahwa IMF harus bertobat karena itu riba menjerat kaum miskin. Ya sama dengan pengumuman Rabitatul Alam Al-Islamiyah loh. Vatikan kan pengumuman resminya juga bahwa saatnya dunia ini terbebas dari jeratan apa? Rentenir dari riba ya sama teman-teman. Kalau yang atas nama agama mesti sering sama. Tapi kalau ahwa lah itu aneh. Budi beda no. Ketika Islam melawan Kristen tentu satu jelas akidah Trinitas. Nomor dua ahwa. Kalau syariat itu kadang sama kayak ini dalam halal sehingga musaddiqal benedim atau itu hebatnya Quran. Aku mulai ngalim mbak. Agar mau ahwa sadari ya. Karena ya tidak semuanya keputusan Kristen itu ahwa. Gitu. Wong Islam utang jasa mbak wong Kristen. Nah, dalam masalah Nabi Muhammad. Kalau ini sedalu kalau jadi Yogyakarta. Senin sore kondisi seminar di Jogja menyangkut rekonsiliasi agama tadi. Orang Islam itu paling utang jasa banyak sama orang Kristen, terutama sama pendetanya. Kenabiannya Muhammad itu yang maklumat Nur Abu Bakar Umar, tapi roh ibu Buhairah Waraqah bin Auf. Di sana terkenal Nabi Muhammad itu dan pendeta-pendeta wong roh kabeh. Nabi Muhammad rong lahir sing ramekno nabi akhir zaman pendeta-pendeta apa? Kristen. Wong Islam roh apa ora arti pengetahuan. Wong ummiyin. Jadi gunjingan sak donya nganti Waraqah bin Naufal sampai Hira Klumu dan dinten Abu Sufyan tidak konsultasi roh ibu Buhairah. Itu menunjukkan bahwa semua agama itu saling memberi informasi. Mulane dari Quran termasuk pidato Nabi Isa wa mubasyyiran bi rasuli ya'ti min ba'di ismihi Ahmad. Karena Nabi Isa juga enggak di antara pidatonya ini Rasulullah itu. Tapi termasuk di sini wa mubasyyiran bi rasuli ya'ti min ba'di ismihi Ahmad. Sehingga ketika informasi itu menyebar, orang sangat yakin akan ada Nabi akhirnya. Itu yang terkenal pendeta-pendeta apa? Nasrani. Nah, cuma setelah benar-benar Muhammad itu lahir, ono sing dadi iman, ono sing dadi kafir. Itu kan urusan sentimen. Tapi yang menerkenalkan itu tetap la sing dadi iman disebut ning ayat wala tajidanna aqrabahum mawaddatal lil ladzina qalu inna nasara. Wala tajidanna aqrabahum mawaddatal lil ladzina amanu ladzina qalu inna Nasrani. Yang akan sangat mencintai umat Islam adalah orang-orang Nasrani.
Jadi alasan Quran lucu gak? Dzalika bi anna minhum qissisina wa rubanan. Karena mereka para pendeta. Lha iku omong lagi cilanggar, wong Kristen kok dilem. Tapi ada Qur'ane sore. Mesti ra trimo to, gak cara wong FPI, wong ekstrem sing tau ngaji mesti perang andel. Padahal itu sore, ayatnya sore. Ini ndak omongane bah, ndak mabum, ndak tafsir. Ayatnya sore. Mereka dzalika bi anna minhum qissisina wa rubanan. Justru mereka ngakui kebenaran karena mental rubahnya, mental kependetaan. Sampai loh. Jadi makanya artinya gini, kenapa yang kita lawan ahwa-ahum karena banyak yang di luar sisi ahwa. Ya kalau di luar sisi ahwa ya benar sama dengan kita. Termasuk mereka iman sama Nabi Muhammad. Apa mereka? Waktu ketika sing iman ya wa idza sami'u ma unzila ila rasul tara ayunahum tafidu minat dami mimma arafu minal haq. Wong Nasrani ketika roh Nabi dengan sifat-sifat yang ada di Taurat yang Injil nangis gak? Yo kuwe mat kuwe ya Rasulullah sing tak enten. Terus dites kan ini. Ya Muhammad, bacakan apa yang diturunkan kepada kamu. Nabi Muhammad Yasin wal Qur'anil Hakim. Ma asbaha hadza bima unzila ala Musa wa ma asbaha hadza bima unzila ala Isa. Betapa miripnya ayat-ayatmu Muhammad dengan apa yang diturunkan pada Musa pada Isa. Mulane imane wong Nasrani iku langsung sak ndure imane wong Islam umum. Mulane dari Quran wa idza sami'u ma unzila ila rasul taro ayunahum tafidu minad dam. Alasannya apa? Mimma arafu fi'il madhi. Karena mereka sudah dari dulu arafu karena mereka sudah dari dulu mengenali itu. Mimma arafu. Nah. Yo arafu fi'il apa? Nak imane wong umira ilmu anyar. Mergo sangka pintu. Paham gak? Nak imane wong Nasrani sangka ilmu kuno. Lain Nabi dawuh khiyarukum fil jahiliyati khiyarukum idza faqahu. Orang yang zaman Nasrani, zaman jahiliyah ku pinter. Sekali masuk Islam yo luwih pinter. Mergo sudah stok ilmu dhewe wis duwe stok. Padahal Islam lawaran ke umum. Ibu Umar mantan preman Islam. Ngger cerita ana ayat harame nyabu sing paling melanggar ya Umar. Mergo sisa-sisa premane ya tetep wis Islam lah habis salat yo nyabu. Maflais. Nah, kabeh sebab nuzul tentang khamar an ibadah Umar kabeh. Namun Nasrani ora kali masuk Islam wis arah haram. Paham wae kena dirurut ke sejarah. Umar ora. Apa ngimami ngombe? Ya butuh mata butuh niku sing kabeh. Mergo sisa-sisa jahiliyahnya itu Mas. Sama ada santri kok wong peduli. Dulu serang sopan kalau santri ini Nabi itu nggak masjid ini. Pak, aku nak santri kau wong Nasrani Nasron sopan, langsung nangis mimma arafu tapi itu minat. Entek-entekan Islam pertama langsung iso nangis, langsung diperbandingan antara Taurat Injil dan Quran. Iya, lu entek. Islam pertama nang disebut ilmu telu, ora pinter disebut ilmu Taurat Injil ditambah Quran. Kalau langsung mimma arafu. Padahal Islam umiyin. Lagi kita bener itu istilahnya ahwa orang apa milah. Mereka nak milah kadang sama, yaitu dalam hal-hal yang kita sama. Mana masa fisir ini kenapa diredaksikan apa? Ahwa. Kan ahwa mesti salah tuh kan? Ahwa mesti keliru. Mana ada orang Kristen, orang Islam nak nuruti ahwa nggak apa? Keliru. Mulane aparoe tamarit takhoda ilahahu. Mana ada orang Kristen, santri yo nak nuruti hawa nafsu mesti apa? Iku hebat Quran. Jadi mau berbakas milah, bakas apa? Ahwa. Mereka nak milah kadang bener loh. Dalam hal kita sama. Kata lagi sausab. Alladzina rupane wong akeh atena hukum kitab. Iki terus cerita. Kang maringi ingsun ing alladzina alkitab ing kitab mubtada. Dewa alladzina kitab. Yaitu nabi maca sapa alladzina ing kitab hakka tilawati lawan hakikat-hakikat maca ing kitab. Ya prauna itu tegese maca sapa alladzina ing kitab kama unzila kaya turun nomor. Iki bukti ya. Akhirnya pengenan ngelem sekelompok Nasrani sing akhirnya maca Quran padha mbek zaman maca Taurat akhirnya piye? Ulai kayu miru nabi. Mereka nak sing ora nuruti hawa nafsu mesti dadi nek iman. Iki nuruti Quran bener nak teoriku bener. Mergo sing keliru sing ahwa. Nak sing yasuna hak tilawati kok dadi nek iman.
Ulai kau temu kono kabeh iki miruna iman sapa ulai kabeh lawan nabi. Bamri dari mereka ora ahum tapi yasduna hakko tidak. Iki nazalat fi jamaatin qadimu minal habasa wa aslamu mereka yasduna apa? Hakko napa? Jadi kan iso dihitung enggak? Berarti ana Yahudi Nasrani sing yuharrifunal kalima min ba'di mawadhi. Ana ahli kitab sing yasduna hakko tidak. Paham gak ya? Nak sing yuharifuna amawadihi berarti kafir terus. Tapi nak yasluna haqqa tilawati kok dadine ulaika yuk minunan apa? Ulaika te mengkon-mengkon alladzina yu'minuna bi nazala tumurun apa ayat di jamaatin ing dalem siji kelompok kodine. Kang padha teka sapa jamaah melal habasa di sing habasa wa tambo Islam sapa jamaah. Lan ning sawi lan nafsi iki wa aslamu wa sor yatluna al-Qur'an haqqan tilawah. Mereka dekne di perbandingan. Paham enggak ya? Ketika sudah Islam duwe napa? Perbandingan. Sampeyan mau tentang tarik-tarik haru kok. Ketika wong Nasara Najran tekon Kanjeng Nabi, Nabi pas ning dalem. Ketika Nabi di masjid tidak roh di sini Muhammad. Jadi ketika Nabi di antara mereka kan ketok wajah ya beda, mimpi limatin saudara rambutnya ya beda, gayane lungguh beda. Ini ma'asbah itu paling jadi jenenge Muhammad. Terus kita kori dites ya ngetesnya macam-macam. Madzhab punya 5 pertanyaan layak melaku guna ila nabi sinrohuna apa ma'awal itu ami ahli dan kita mau di suarga mangan apa dan bukan kita pakai teori rasional atau pakai teori sekuler tapi kan terjadi nabi ya apa ya khas nabi ya ada juga bikin bukan hak kenabian, jadi mereka kan punya stok kriteria, pak, di stok kriteria. Mata uang dia 5 pertanyaan, jenggroh mesti nabi. Om pertama di suarga mana? Nanti dia jadi nabi bingung. Karena apa uang gua kadang mirip bapak mirip pak, nabi juga jawab. Itu khas samawi, khas nawa samawi. Cara jawab nawa khas samawi, khas langit itu. Akhirnya mereka iman. Nanti tak kau meneliti. Coba bacakan apa yang diturunkan ke kami. Terus fakor ayat ini gunawan itu. Lima arabu. Lalu wajah kami umat menjilat rasul. Ketika mereka dengar apa yang diturunkan ke rasul, itu asbab dulu sempat di macam surat apa ya? Yasin. Jadi di sini maksudnya rasul kan Quran nggak teman pasti guna nabi itu masih. Lalu ketika mereka iman, gak cara pengetahuan, mbak Sayyidina Umar, mbak mukmin sing mantan preman, ya langit dan bumi. Pengetahuan loh kayak, bukan keadilan, bukan kesalahan, pengetahuan loh kayak. Paham gak? Pengetahuan kan beda dengan kesalahan. Nah pengetahuan tetap hebat mereka. Lalu sama nak motor hati-hati sokai bisa. Jadi Sayyidina Umar itu senengannya takok dua kesalahan, takok kabul, mereka nak pengetahuan kan kalah nih. Orang kalah dia, Umar mulai cilik gendo, jadi saya manfaat ukat. Kalau mulai cilik pendeta, uripe mau sinau, tak. Jadi ketika Al-Quran makomnya perbandingan, orang kok orang nyinau nih kelasnya perbandingan. Kayak uang Pak Do universitasnya kelasnya perbandingan, orang kayak uang Arab diri kok juga buruk kayak angel latihan itu. Kelasnya mulanya istilah Quran mimma arafu. Itu nak sampean waca model taktik nak kurang mana nih yang ngono. Lima krono perkara arafu mergo kadung tau roh arafu abi ilmadi. Jadi mereka iman mergo sedurunge wis tau roh. Entek ngawek. Mulane iso nangis. Tapi itu minat iso nangis. Iman anyaran orang ora iso nangis. Malah disebut mu'alaf. Lara jika roti kafir meneh malah lara iman-iman itu gimana anyaran wae kon ngekeki zakat. Kalau nak iman jenis kini kita butuh zakat apa? Mungkin dia tahqiq apa? Tahqiq. Ya quluna rabbana amanna faktubna ma'as wa ma lana la nu'minu billahi. Redaksinya ketara. Wa ma lana la nu'minu billahi. Bagaimana mungkin kita ada iman dengan Allah? Artinya rasionalnya dia tuh tahu betul keharusan iman. Malah dia janggal. Kok aku ora iman alasannya apa? Itu kan tidak ngamen. Itu berarti tingkat ilmiahnya kan luar biasa. Lho aku ora iman alasanku apa? Wa malah anak melu. Jadi awak makah di LLR iman. Malah kuwi nabi lho. Jadi iki ayat urut kaya. Dadi mau ahwa aku ora kena di. Tapi sing nyatuna haqqa tilawati dadine ulaika yuk minuna no.
Yo kita urut kae nek diterangno wong alim kan urut. Dadi pas ceritane terus urut kan kita kenapa ayat ini setelah ayat ini karena urut kan. Ana ahli kitab sing anut ahwa'hum ana sing ya lu nah kan apa? Ya, ya sing arep yo ulaika minuna. Kan urut. Wa man disapane wong iku yakfur ngafiri sapa man iklan kitab kitab iki iklan kitab al-mu'ta kang ditekakno. Nah al-mu'ta yo sing ditekakno lan awake sampean nganggo alif kenceng ya al-ma'ti. Nganggo alif apa? Ridari mu'ta. Waduh. Di ayu harifahu. Nah den mulang tafsir wong hafal Quran kuwi. Nah, Imam Suyuti kan oleh redaksi cek padha wae Quran. Di ayu harifahu. Gambaran untuk ganti sapa man ku kita. Iki kan berarti mewakili yuharifunal kalimah mawadi. Jadi sing si ayu harifahu kan ganteni ayat ora yuharifunal kalimah mawadi. Ya kalau yang begitu kan berarti kafir kan karena melakukan tahrif. Makanya nak cara pakar-pakar ideologi dunia kan ono Kristen edisi tahrif, ono Kristen edisi orisinil kan. Nah kayak Lukas, Bibel, Matias kan edisi tahrif. Masuk bahasa kitab Injil kamu bahasa Yunani ketemu pirang perkara. ini Ibrani. Mestinya Ibrani. Mulane pesama tidak debat sampai pendeta Stanley Fisher kan. Bagaimana mungkin gambarnya Nabi Isa mirip orang Yunani? Rambutnya pirang terus ini bulu. Memangnya Nabi Isa itu orang Eropa. Gambarnya salah deh. Bagaimana mungkin Nabi Isa berpidato dengan bahasa Yunani? Nabi Isa kan rambutnya digawe pirang. Nabi Isa tapi nggak gawe patung wis salah cara bahasa kan. Gambar-gambar untuk keriting-keriting sithik ben raya Arab. Foto-foto salah kan digambar kok Saddam Hussein lho maksudnya foto-foto apa? Minimal kan ora digambar ala wong Eropa. Takon ngono nek sejam. Bagaimana mungkin? Oke, tahu sejarah Nabi Isa ning Bethlehem, ning Bethesda kawasan iya, kawasan kono. Rai daerah apa? Bule. Dari pada ora-ora ya dimirip-miripno. Wis ketok lek kok ngono tok wis ketok ana takrif. Wong setelah sekian ratus tahun bagi kitab Injil gitu ditulis nganggo alih bahasa. Kayak apa riwayat Mukhtalithah kayak apa versinya sudah sejarah ini kelompok Nasturiyah, Yakobiyah. Yakobiyah nak neng gereja Bantul jenis Yakobus itu nak cara bahasa Arab Yakobiyah. Karena ono Nasturiyah, ono apa? Yakobiyah dan yang kita Iftaraqatin Nasara ala salah satu sirokin Yakobiyah dan Nasturiyah. Nah di bahasa Yunani kan Yakobus. Ya. Nah, bahasa itu kan ngono kabeh. Lah itu kan terus berubah total karena diambil alih ke Yunani. Yunani filosofinya anut sebelum Masehi kalau mengenai Sokrates. Nah karena Yunani itu dulu pengikut filsafat kayak Sokrates, kayak yang terkenal Plato, Aristoteles. Orang berpikir filsafat itu kan sebenarnya hulul. Hulul itu orang istihad, jadi penyatuan orang kepada Tuhan. Wadah manusia dia bukti dari Tuhan. Itu kan mirip. Kita nak Yunani itu cara beragama itu anut kitab Injil, tapi sebenarnya anut filosofi khas Yunani. Ketika ada terminologi hulul itu Roh Kudus tak mirip teori filsafat. Apa? Lucu. Ora urut ketara masalah ketara. Kalau Indonesia waktu wujud. Waktu wujud manunggaling kawula Gusti. Iku mirip. Cuma klirune wong Nasrani lah nak padha-padha ana ngono lha apa bisa tok sing. Angger wong yo iso. Bedane ning aliran Islam dadi aliran sesat kanggo wong sing bisa waktu wujud. Wong Kristen malah lucu, sing darah dianggap bisa ngono mo. Isata. Padahal zaman Aristoteles, zaman Plato itu jadi filsafat. Namun terus ketara kan? Iya, boleh. Padha kaya wong Jawa. Kowe ra iso mungkiri nak gruda-gruduku beda. Senajan ora yo lalah tok hukume beda. Mergo mbok runut mesti kok Buddha mek napa? Kaya antara selamatan. Takokne Buddha mek iki juara lan urusan apa? Selamatan. Saja juara iki. Biasa yo, nak betul gak iso baran Islam tuh berarti. Cuma ketika Islam dimodifikasi ini diarani sedekah mereka. Bukan menurut tak bedane kan. Tapi ra iso mbok pungkiri nek iku beda.
Maksud saji sampai orang 25 saja. Itu sarongan ngerasa ibadah, kembali sarongan. Tukang nyolong pelem di sarongan. Tukang nyolong bidik bareng. Kembali ya sarongan enggak ada. Thailand ini. Thailand. Mana nak kiai fanatik lah di putan sing suci. Kembali mana apa-apa salah. Coba sebenarnya, Paus Yohanes dicoba. Pancen agama ora iso ora mirip. Khotet menyekel tekan. Paus Yohanes nyekel apa? Wong agama ora iso. Nara darani sedulur tau sedulur ora iso. Wong pancen sejarah padha. Ya cuma kemudian ana sing edisi tahrif, ana sing edisi dak. Tapi bentuknya gaya-gaya nek padha. Kiai sopan santun. Aku ora paus-paus kok ndelok sopan. Dalil lama ku natam pripate wong ora gelem lho tak karuan. Gue nak kusik juga ada lama. Kamu bodoh kabeh sini mirip semua. Kemudian saya ya, dekorasi loh kayak kita nak teori ngaji bener kan? Sebenarnya bodoh kabeh. Dekorasi loh. Ane bener Quran itu Quran. Ono edisi ahwa, ono edisi yatluna kok tilawah. Itu sing karo bahasane Quran ono sing edisi yuharrifunal kalim. Jadi oleh Imam Suyuti diterangno bi ayyuhar rifar. Nek ana takrib mesti salah kan mesti. Ana sing takrib ya faulai ka monggo man bumi ulai ka alfa. Mesti wae mergo takrib. Sing betul kan. Di masirihim korona dadi nek ulai ka ilan nari maring neraka al abad dadi kang den langgengno alih mengatasi ulai. Ya Bani Israil guru ini ngasira kabeh nikmat ingsun Allah dirupane nikmat. An'am tu kang paring nikmat sapa ingsun alikum ing atas sira. Wa anilan ing sak temen ingsun padha tukun utama ingsun ing sira kabeh alal alamin ing atas alam. Kados ini kak dadi Bani Israil temriki jen nunjuk satu ras. Dene iku turunane Nabi kok tulis iki sampai ayat iki lho anak umum enak dadi Bani Israil. Paham enggak? Ayat iki nak bateni Bani Israil saiki gak mulya mergo wa ani fadl tukum ala menangan ya. Menangan ya. Mulane kamu nang punya, woi tulis tenan di ilmu itu sampai kowe ngaji tafsir mbek wong sing ora roh sejarah, kok repot. Berarti kan bener teoriku, Bani Israil saiki Bani Israil nation. Mesti gak mlebu ayat wani. Allah. Padahal tuku. Lha jan wae ora kenak. Wajah mlebu wani padahal. Iki jelas Bani Israil dengan arti apa kak? Min awladi Yakub. Para Bani Israel yang menuju nama kenegara. Wa anilan sak temen ingsun fadl tukum utama ingsun ala. Aku damel disa bumi suswadane ikilah daku niku ala alami zaman iki. Iku wong sak periodene dan wong Bani Israel sing tepaan waras. Dene tepaan waras yo Nabi Yusuf, Nabi Muhammad itu tepaan sing apa? Waras. Nabi Muhammad bangen-angen lagi misanan. Ona Ismail bin Yahuda bin Yakub bin Ishak bin misalan minduan wis pokoke sak keluarga lek aku sak takokno wong paling pintu secara ilmu tarikh ya ngene iku mau Nabi Muhammad Ismail bin Ibrahim nak Yahuda bin Yakub bin Ishak bin wa taqulan wa sira kabeh khofu kuwi sira kabeh ya man iki penting ngaji nasab Quran ketara urut kan sampeyan ngaji mek wong alim kaya aku kaya bangun ketara kaya ngene iki lho kan aku bercerita nasabe Bani Israil ya. Terus wa idzib tala Ibrahim. Mergo ketok bar bakas Bani Israil mesti gak iso melupakan nenek moyang rupane sinten? Ibrahim. Urut ya. Lha wong kok ora hafal tafsir, hafal sejarah, sawane Quran menculap-menculap. Iya lah kan. Oh, tapi nak urut terangno nasabe Bani Israil. Terus saiki bakas sinten? Ibrahim. Mergo tonggake Israel kok sinten? Ibrahim. Urut kan. Wa idzib tala napa? Ibrahim. Urut kan. Watakulan wadiya sira kabeh khofu iki wadiya sira kabeh ya man ing siji dina la tadi kang ora iso nyukupi waduh niki sira iso nyukupi sapa nafsun an nafsun sapa wawawan nafsun sing awawan yo di dalam jauh si anda terbisa wa ibalulan ora den trimo minha sange nafsu apa adun apa tidak apa tebusan acara iki kana tidak ana apa tebusan walatan saulan ora manfaati ha ing lan nafsu apa safatun safa walahum lan ora ana te nafsu ing saruna tentuning sapa nafsu Imna unatik sing cegah sapa nafsu min azab. Urut agak bari iki lho kan wa idzalah. Mesti urut kan. Dadi gak iso dipungkiri nak Quran ra urut iku ora iso. Sawangane kan ado bar bakat.
ahli kitab sing apik, sing muharraf, Bani Israil mencolot sinten? Ibrahim. Nek angen-angen ya. Malah jarah. Iya, Aduh temu. saya berbakat gento, bakat nabi kan ono, mana Bani Israil lah gento. Boleh urut to, ayo Ismail ku sapa? Urutane apa? Yahuda bin Yakub bin Ishak bin Ibrahim. Baturan ini ya surah itu kala nalikane nguji kabar itu sing nguji Ibrahim. Pikir aten iki kira Ibrahim, iki ngene iki Abraham ke Ibrahim. Jadi Brahman cara bahasa. Ku nunjukno nek Quran iku kudu kira asap aku diabadekne. Mergo nek ora malah ketok bodoh iki kok kasus Injil. Kowe fanatik mbek kira al-Hafiz. Ya kira ae asin riwayat al-Hafiz. Ya malah jadi pintu. Meskipun kita ikut kira masyhur. Kok ketok bodoh iki kok Injil. Quran itu bahasa Ibrani, kok saiki bahasa Arab. Itu kadang-kadang ditetapno khas bahasa apa? Ibrani. Paham gak ya? Nah, wong Ibrani namun Ibrahim gak iso kok. Abraham. Mulane angger jeneng Nabi malaikat sampean delok kok misale mangkana ajwal Jibril, wa fi qiraatin Jabril, wa fi qiraatin Jabril. Iya ta? Mulane ning gone barat dadi Gabriel Batistuta. Kok Mikael ning gone sosialis dadi Mikael. Iya ta? Itu ketok. Nah agama samawi itu satu. Lalu lewat lesan sing beda-beda ngarap muni Mikael, wong muni Soviet muni Mikael. Mulane sampean kok delok ning tafsir langsung. Jibril, wa fi qira'atin antu puwira. Iku menunjukkan bahwa Quran bahasa Arab itu hanya menghikayatkan dari bahasa aslinya. Apa enggak mau hikayat itu cara ilmu nahwu darane Arab muallad. Paham jenenge Arab napa? Muallad. Cara bahasa Indonesia jenis serapan. Kata napa? Serapan. Jadi enggak ikut punya bahasa tapi apa menyerap bahasa lain. Ya kalau Indonesia kan kita harus ikut musyawarah mufakat. Musyawarah itu bahasa Arab, mufakat itu bahasa Arab. Mufakat itu kata muwafaqah kan. Jadi musyawarah sing dadekno cocok. Kena Jawa dadi napa? Mufakat. Oh, sahadaten dadi sekaten itu enggak cara bahasa jenis serapan kan. Ini kali Joko gawe acara ning Jogja supaya memperingati Islam kan diajarane acara sahadaten. Kula wali zaman kada ilat Jawa dadi napa? Sekaten. Tinggal jimat kalimat sodo. Jimat kalimat apa? Itu ketok karena dari awal memang bahasa serapan, paham enggak? Bahasa apa? Serapan. Umpama Quran, lha iki sampeyan delok ning sawi malah pirang Ibrahim iku. Ana Ibrahim barang itu. Ya Ibrahim. Tapi penting tak go koleksi. Mane kanca-kancamu gak sing iso kira apa eling. Sebetulnya itu khazanah ilmiah, bukan masalah khazanah bacaan. Artinya ilmiah itu memang kalau tidak ditetapkan begitu, kira Quran bodoh nih, wong kok bahasa Ibrani kok dibak bahasa Arab. Benar. Sebab itu banyak qiraah yang fanatik menetapkan itu tetap pakai bahasa aslinya. Biasanya fanatik ngono Ibnu Katsir. Ibnu Katsir ulama alim sing dadi ahli qiraah. Tidak nemu kon bener-bener. Sing bahasa asli iki tetap. Jadi memang dan zaman ngerti itu memang itu dari khazanah, dari khazanah. Memang logikanya ngono to kan. Kok sampean muni Belanda. Sampean ya roh nek Belanda dhewe muni Holland. Tapi istilah Jawa muni apa? Belanda. Padha wong Londo muni Java. Padahal dekne ya roh nek ning Jawa wong Jawa dhewe nulis Jawa. Dekne ya roh nulis nganggo W ya roh. Tapi tetep ae tangane dekne nek nulis apa? Java. Padha wong Indonesia sing kuliah ning Belanda ya roh nek wong Belanda nulis Holland. Tapi tetap aja latih dekne nulis apa bulan? Jakarta Betawi, Belanda Batavia. Batavia. Padahal di CU orang ruwet ya. Betawi itu dulu ketika nyerang Belanda rak dipimpin Fatahillah. Fatahillah jadi Batavia, itu jadi Betawi. Baru bisa jeneng Arab ya, sampai Fatahillah jadi Betawi, jadi Batavia, jadi apa? Iku anggo jenenge panglima perang Demak Bintoro lek kasing di kira-kira temu di Jakarta. Pangeran Sinten Batavia. Tapi kena serapan bulat dari Batavia jadi apa? Nah, wong disyukur kabeh selesai. Jakarta yang mulai dipimpin wong Islam. Wong Betawi khusus. Betawi ku ro Indo yo ra seneng ro Gus Dur sekuler yo. Nah ini lah yang ngusir wong Salafi ra ngene titik-titik. Omahe wong Salafi diobong napa? Sudah. Kok sejarah ayo ono Islam Betawi bareng di Demak Bintoro.
Jadi Demak Bintoro generasi kedua. Enggak generasi kedua langsung nyerang. Iya. Tetapi ya lah, dipimpin Pangeran Sinten Fatahillah. Mana Betawi tak orang Betawi khusus jadi gak gambaran rano karena bu kato ancek kak bawa jenenge sholat wiridan ziarah kubur wes buat versi sinetron lah itu. Contoh gampang versi sinetron itu orang akal-akalan ya. Artinya wong lugu gak niat dakwah. Karena kiai sing gawe niat dakwah. Itu agak gaweane kiai. Tapi gambarannya tetap rano karno salam. Bukan arah di duit ya sholat hajat. Pada kamu sumpek tuh mendingan apa? Salat sana. Itu sing gawe gak kiai. Karena tradisi lah, ini kalau ngerasa sholat lah salam, betul yuk. Assalamualaikum, tukaran lah bersalam. Orang Jawa bertukaran jodoh lah. Betawi bernaga utang nggak tukaran kan? Mirip, assalamualaikum, salam. Ya betane nadane tok. Nak lagi api-apian nadane apik nak. Ayo lah kamu Betawi ya. Iku mbok runut kaya ana sejarah ya. Mergo Islam ana ning Betawi kaya iku bareng mbek Demak napa? Paham gak ya? Itu ke Islam daerah-daerah gitu, kayak Purwodadi, kayak apa? Iku lintasan yang Demak Bintoro pas nyerang di Pangpangan, nanti nggak tahu mandek. Jadi mau berjalanan. Udah nggak bisa gitu, mau apa lah kalau Purwodadi. Angin ya. Cuma mereka mau berjalanan kok. Jadi nasi berjalan ya repot kan mau berlipat. Kadang aku digeliwatan tok rada dituju. Nah, Batavia leren, Fatahillah sempat menang kan. Jadi sempat gawe Pangeran Jayakarta. Jayakarta terus jadi dapat. Sejarah paham gak ya? Jadi ono kiroah ini itu menunjukkan khazanah ilmiah. Biar orang bisa merunut kenapa berubah-ubah. Mereka wong Arab ya, bahasa Arab ya, namun serapa. Maksudun dari mu'arrab ya. Cara istilah mu'arrab. Orang Arab tapi di Arab Arab. Sapa Rabbuhu, sapa pangerane Ibrahim di kalimatin kelan pira-pira aturan. Di kalimatin kelan pira-pira aturan. Manane diawami ora sing kelan pira-pira perintah wa nawahin lan pira-pira pencek. Samane aturan ya. Jadi kalimat itu artinya apa? Diawami wa nawahin. Berarti aturan. Kala fahu dia. Merdi-merdi sapa Allah Ibrahim biha kelan kalimat. Ila didawono ngene, ya te kalimat kumanasikul haji carane ibadah. Wakilaran didawuh almat manto ketemu wal istinsak nyerot banyu irung kasiwa kokos syarif wa farokur rosi nyilak rambut. Lah saiki sing iso nglakoni wala wong Eropa. Nak sunah Nabi kan rambut ngene dipiak loro. Ya persis kayak gambar-gambar wong Eropa lho kok raja-raja. Sama nak ning di dolar. Iya dolar ya. Jos sinten nak gambarnya? Ya, lu ya dan agama raja-raja riyen sama ada Pangeran Philip, Jos Washington. Itu memang karena mereka Kristen taat. Masih gambarannya Nabi Isa Yesus di itu kan. Farokur Rosi apa? Kayak zaman wong kuno nak nyelai anak cilik ta. Langsung kuno-kuno nak dikasih anak era. Ya dipiak. Kata iki gaul. Nabi. Iya Nabi. Iya memang gitu makanya termasuk sunnah Farokur Rosi. Wah, mereka kena kriting. Tak bisa jajal. Kriting berapa dia apa? Jatuh kotor. Malah ada lagi yang lain. Kenapa Nabi boleh jajal dari kawasan? Maksudnya Nabi Afrika. Mereka jajal itu kriting. Afrika itu dua silsilah. Tahu barang kalian kamu. Jadi orang ibu wong latihan. Apa nyumbang wong Afrika. Ayo nak nyumbang orang Afrika. Orang kaya-kaya kamu sumbang mah. Kaya gimana? Makan saja susah. Lah itu rambutnya keriting-keriting. Apa hubungannya? Kan bisa kesalon berarti. Kalau orang Eropa itu kan lurus-lurus. Nah ana wong keriting berarti ning salon. Wong keriting berarti kelar ning salon, darani mlah. Janggal lah. Kan mereka orang kaya itu. Ya, buktinya apa? Rambutnya apa? Berarti sering ke salon. Mereka orang kaya. Di keriting asli. Para kuro saiki terus mbak, keluarga gila rawani atau teguyuwang saiki macak ngono. Teguyuwang. Wa lamul aswar wa raftul isti wa halakil hana wal kitan wal istinja. Fatam aku. Mongko iso nyempurnakno sapa Ibrahim guna ing kalimat. Ada guna dadi iso nglakoni sapa Ibrahim guna ing kalimat tamatin halis sempurna. Kala dewa sapa wa ta'ala lan main Ibrahim sausi sempurna ini jailu kalinati.
Ini satu menit ingsun saya itu kaku gawe ingsun ing sira linasi mari manusa imaman ing dadi pemimpin. Keduatan tegese jadi pemimpin di dalam masalah urusan ini mungkin kayak kan jadi metodologi pendidikan. Jadi sampai angkat anak jadi pemimpin, ngangkat apa kudu dites. Baca anak kiai terus saya naik dewi, kalau kudu dites. Minimal itu kalau murid sing jadi kiai kudu dites. Kau sunai pangeran ngangkat uang luar nopo gitu. Iya tahu tak kan kayak gitu. Misalnya kayak kata cah khusus. Kadang uang kuat khusus toh, tapi rapat tanggung jawab urusan uang dia. Misalnya rapat itu rumah uang dia. Kadang wong direputasi hormat wong liya tapi rapat itu. Itu nak cara agama. Itu dimenangkan sing kuat hormat wong liya karena diri agama itu anfal umum. Kadang akeh wong ora khusus tokoh-tokoh politik ku preman. Kadang iso nguripi wong sewu, bahkan iso gawe yayasan. Sing khusus bersih. Bersih anake wis. Tok bono ku pengen. Nyoto. Orang boleh kecewa dengan Pak Detegur dengan segala isunya, tapi dia yayasan dia mati. Isidan terkenal bersih, takokno tanggane. Lho gak fair saja. Hidup itu harus itibar. Orang itu harus fair. Makanya aku sering kode dia itu. Pulau nu sering dia isidan sering tak puji dia itu dia khusus belum bisa nanti Pak itu tahu. Dan jadi pelajaran bahwa kelompok lain harus ngakui. Belum isidan sadar khusus ngono rapati manfaat. Kadang mung kira terkenal khusus manfaatnya tidak karuan. Dengan belum bisa artinya saling ngakui itu. Pak Detegur ngakui fungsi orang alim enggak jadi ngakui orang sosial enggak? Jadi tak arani ngono tersanjung memang aku lah memang gitu. Aku lah kan misalnya sebenarnya ditegur. Aku tak masalah kan misalnya bisanan pakar perbankan, pakar moneter. Karena yang menyelamatkan negara itu kan pemikiran mereka kan. Kalau sudah ada pakar perbankan Indonesia itu bukan yang bisa menyelamatkan pakar moneter. Meskipun kamu koni itu riba. Tinggi malah istiqosa jebule untuk kucuran dana. Tetap ngaramno tapi arep-arep kucuran. Sementara yang pakar perbankan sirai pusing enggak gue nyelamatkan apa? Negara. Ora mbok hormati piye. Ya iki inon bisnis. Istiqosa nggo kucuran dana. Ambek mereka sawangane nasionalis jebule mikir negara. Ya coba keputusan BLT keputusan siapa? Keputusan askes murah siapa? Keputusan rumah sakit murah. Pakar-pakar ngono. Nah aku alhamdulillah kak dipercaya sebagai pakar ekonomi ini kan itu masuk di rumah ini. Aku sering pinter. Itu ngakui betul karena pola ilmu ekonomi dengan ilmu agama itu sebetulnya sama. Sama-sama rumusnya itu safety net dana sosial. Cuma uang mereka kan gak roh sedekah di sana DPS dan dana jaring pengaman sosial. Kalau bahasa baratnya safety net uang apa pengaman sosial. Ya. Kita darani sudah kau tak bala kan sebetulnya. Sudah saya kan sering nggak ikut rapat ini. Sebetulnya tidak ada yang salah dalam tradisi kita sebagai tokoh agama dengan tradisi ekonomi itu kan sama. Cuma gini kan tertutup, sudah tidak mau belajar. Nah tapi tertutup para tiga ide. Aku sudah tertutup ini menison. Rabuta menison fair kan, ngono kan adil. Di sini orang duit. Ada dua tiga nomor kepal sih, dua subhat warnibar. Itu nak dites, aku cross. Dua aku rasanya tenang. Zaman aku sarang melarat itu digaji bisa roh guru hadar 15.000. Rumah cantik loro tak bagi 5.000. Bareng aku pindahne Yogyakarta sampai semel aku ya melok kamu uripe sarang tak uripi. Aku cek ini. Lah aku ora entuk data belas gara-gara aku sering ke ide bangun, dikai santri-santri tinggi ijazah, ngaji kadang dalam template. Santri kiri kan kiri orang alim kan entek lek aturan pondok. Padahal wong nek wis kiri orang alim SDM ya rendah, kiri ora menarik. Nang turu sango berarti duwe ngono semua malah ra tertarik. Lah wong nek di duwe malah nyenengno to. Wis rapi, pantes. Jadi wong pengen kiai malah ikhlas. Jadi dunia itu ngono. Tugale kiai gede lho Mbah Mun wong iki wis ikhlas, pantes alim. Lah lagi marah tuh. Wong itu guru kesik-kesik diparani yo angah. Lah cuma sampe kiai males lho. Akhire kiai kayak 20.000 kok seneng wae. Padahal butuhe akeh. Dibangun ora butuh wong kepengin ngeke. Ya akeh lah iya pengiran ten. Lha piye wong SDM rendah wong kan menarik piye to. Dukungan tenanan tinggal lango. Kesik-kesik ambunan ora bener. Omongane tengah, kadang ki omongane siapa? Bisa iki. Wah, rat seneng.
Iku tertarik piye? Jajal lah kowe. Wong sing simpati mbek iki khusuk ning desa ta. Jajal nak kuat kancanan seminggu. Tak cek betah kancanan bangun seminggu. Ora krono bangun guruku jajal. Kalau kowe ngelembah sapa khusuk atau kesubhat jajal ke kancanan seminggu nak kuat. Omongane semengak bene kaya tetap mesti apa? Sengak iku mesti gak. Engko jagongan rong jam tamu wis iki kedonyan ku ape wis wong wong dikomen. Aku kumpul uang wis suwi ra kandhane utawa penelitian wis. Lan paling enak jadi dengan kiai saat uang di pekerjaan tetap ora kudu akeh, gaji ku ora akeh. Cuma kan di ketahanan pokok. Ini kali mau ditebir di utang proyek, orang utang gue mangener itu, terus utang daturan sidik dari kredit sepeda motor macam ya utang orang negeri, utang kok beras, ngeri ya. Kita era utang beras, utang kok sembako ngeri loh. Utang misalnya anak eloro meriam, utang tonggo pak, murano apa? Wah apa? Ya itu lah karena itu. Lalu ngono kok ngomentari fenomena politik kelas nasional. Lalu uripe dhewe ora bar kok. Lalu nak rumuse dhewe digo menteri keuangan nak negara tutup wae. Tutup ya Kak. Kalau nak ketemu Kak. SBY kan mau minta tim UII kon mengisi. Kan jok era SBY kan arah UII ugi ya. Kan kalau Mahfud MD, Busra mau ketua kayak UII Kak, UII kan. SBY dulu itu kan lama di Jogja. Termasuk penasihatnya Pak Jadi kita nulis kan. Dia memang makanya ya SBY kerjanya memang mau belajar. Ya di rumah orang kan saran-saran dari itu. Lah kayak orang-orang gitu kan nggak aku ngomong ke anak-anak buka popon, terutama sing wedok jadi pakar moneter kan gak minten. Nah cara aku itu mulyani tidak apa. Kalau wedok jadi pangap itu malah benar karena minten. Pola pikirnya militer kan minten. Kalau moneter kan tidak minten. Misalnya kalau itu begitu, malah apa cawe itu, misalnya urusan duit lah kalau orang itu urusan pawon, kan lebih detail lagi. Tak kira-kira ini fakta, aku ngitung belanja dari 10.000, tapi nak orang itu kayak itu, orang pasti 4.500, ke selisih ke berapa ngajak 100 ya. Orang toko iki wae mau 500 kok ikut 600 kan lah, orang itu orang lanang raro, kira lah raro. Orang itu toko papa itu orang beda deh, harga deh. Kabeh harga, jadi kok sing duwe ta. Ora kalau duwe kok. Tak boleh boy nek toko iki sakmene ning iki. Wong lanang kire lah kok dari ra roh. Ora mikir. Artinya ndak apa-apa sebenarnya kalau perempuan-perempuan karir tapi di bidang moneter. Karena kan ndak mikir. Itu sama dengan Aisyah, dia membidangi bidang riwayat. Riwayat cara saiki kan mirip dokumenter to. Dari ya, sampai Aisyah itu cara era modern kan apa? Dokumenter paling akeh. Paling akeh. Kayak tukang dokumen. Jadi semua riwayat Nabi tentang hadis kan. Nyatanya saat Aisyah mimpin perang kan sahabat do aleh mungkin. Iku nek aturan mimpin kan layu fiha kaumun walau amrohum ilra. Kan mundur kan sahabat-sahabat kan sing seneng beliau kan. Wah nek iki sore rapor yang mimpin bener kan. Tapi ketika beliau ngendikan ilmu ilmiah kan do nurut kan. Tapi nak rumusnya mimpin ditentang. Jadi ini apa-apa kan, misalnya kita anak wedo apa-apa, kalau medis, malah teliti cawe itu, terucuk untuk politik. Cawe itu, mari kulino kacer itu loh. Jadi gampang nih, misalnya kok sehari jadi dokter, loroko, batil limo, keinem, kacer tidak apa-apa, lanang kan gak titis itu biasa tuh. Namun itu kan gak, presisinya itu luwes tepat. Kudu itu gak kacer-kacer apa? Lah sing penemu-penemu molekul sama nak ndelok ning TV, peneliti laboratorium wedok kabeh. Ngomong lanang gitu paling 10 isine molekul. Tamu itu dihitung tenan. 10 piye lho, 0, berapa itu. Iya tak saiki hitung to ta. Zaman era dhisik, angka iku mung 10, 9. Era Khawarizmi aljabar wis ana 0, mergo ono barang sing sitok ora genep. Lan era modern ana 0. Nah ini saya kira ono tak angka kok siji ra ono. Misale jam itu kan jadinya kan 24 jam. Itu tidak bisa dihitung jam 1. Harus dihitung 0,1, 0, berapa. Karena sebelum 1 itu mesti ada angka. Nah, saya ini misalnya durungnya jam 1, contoh jam 12 durungnya jam 1. Kan namanya 0,5. Ketika dekati jam 1, 0,6, 0, sampai butuh 1. Nah, kalau angka dimulai dari 1, lalu sebelum 1 itu apa? Itu 0, iya lah kan. Misalnya saya ini gue bengi-bengi melek lah.
Jam setengah siji bengi. Padahal jam 12 dianggap jam 0. Kan orang darani siji kan orang kena. Jadi kan 0 kok. Paham? Lah, Khawarizmi itu canggih, makanya di barat itu darani matematika aljabar, barat itu darani aljabar. Dibeli di penemuan kan kok, penemuan kan tol cara wong awam. Omong bisa ana angka 0. Tapi sing penemuane Pak aljabar. Dia menemukan angka apa? Iku nggo solusi saat angka belum utuh. Misalnya rum siji, misalnya kowe duwe dhuwit 10 juta luwih 300, berarti 10 0,3. Kudu ditulis 0, kalau satuannya puluhan berarti 0 double. Lah nek kok jam enggak? Jam itu pas lagi jam 12 karena satuannya 2. 24 angka 2. Berarti 00. Ora 0 kok, 00 mergo bulatane angkane 2. Nah kitarane 3 ribuan ya 3, langsung pertama 3. Mulane kok sampe nak tuku kalkulator. Nak kalkulator lanang 0 langsung standar 1 miliar. Mergo kira-kira kena nggo ngitung apa? 1 miliar langsung 0 2 6 toh. Karena nanti satuannya bisa miliar. Nah, kisaran juta ya 0,6 gitu lah sing. Mergo 0 itu penting. Ternyata angka itu kadang enggak bisa dihitung kecuali manfaatkan 0 itu angka-angka pecahan, angka kan cuma orang Islam. Mergo Islam dari awal wis mengenal angka-angka pecahan. Iya toh, Kak. Farok itu ilmu sing santri dora iso. Padahal itu cerdas. Zaman itu wong jak bakas usur, sumun. Walakum nisumma taraka azwajikum illam yakun la fa ingkana lakum alitum falahun nasu sumur dihitung lah 1/8. Wong Jawa sengane dibulatno. Wong 8500 wis 10.000 kok. Ah 10.000 misan kok wis. Engka acek 1.500. 1.500 wis 10.000 wis 30%. Paham? Ora apa-apa kan sithik. 30% kok sih. Betul saiki. Miliaran. Iya 10 juta niku. Tapi milih 10 juta apa 8 juta setengah ra kacek. Lah nak miliar, enggak? 8 miliar setengah wis 10. Iya. Sangkemu kacek 1 miliar setengah kan mendem kok. Lha iku nunjukno Islam itu ndak ngakui angka, tapi ngakui persen. Makanya Islam itu gak senang menibakas miliar juta, 1/8. Warisan 1/8, 1/4. Mulane Abu Bakar itu dianggap sedekah luwih akeh dibanding Utsman. Kamane Abu Bakar kira-kira sedekah nilainya itu 50 juta. Utsman meh 500 juta. Ambek Jibril gitu Pak. Kok dihitung per ketika si Dina Utsman ngekei 50 contoh duit 1000 dinar, jebule mau sepertiga sama dunia. Karena Abu Rizal Bakri itu sedekah 1 miliar. Ambil fatah 1.000, suatu fatah. Ketika kenapa Abu Bakar yang dipuji? Abu Bakar takoi kaji Nabi. Ya Abu Bakar ini buat kayak nogu piro. Jami umat. Kabeh. Berarti kan 100. Lah sebelum malaikat ngitungnya anggap persen lah. Pada sepertigane oleh Utsman itu serap apa-apaan ya, Mbak? Kabeh Abu Bakar. Ya Abu Rizal Bakri sedekah 1 miliar, itu orang ono 0,3%. 1% orang ono. Dunyane triliunan. Jadi nak sedekah 1 miliar. Iku 0,0 ra sito, 0,0 itu. Ambek Mas Hafiz sedekah 1 juta. Iku mlebu swarga Mas Hafiz. Kok pangeran ngitunge. Iki jamimu. Iya ngene orang hadis itu Kak. Ketika Abu Bakar ditakoki maaf kok kali ahli. Lah terus keluarga mbok tinggal ya opo? Bukti lahum Allah wa Rasulullah. Artinya lho, umpama wong Islam belajar sistem moneter kayak itu kan jadi cerdas. Karena orang terbiasa mikir persen. Kira mikir persen, terus kita israfil. Misalnya dari dia anak tuku rokok 6.000. Ketara israfil. Nak dihitung 6.000, ambil 6.000 kan, tapi nak dihitung persen. Duit ning omah iku 10.000, ditukokno rokok 6.000 berarti dia menghabis 80% aset. Iya, misalnya duit 10.000 ditukokno rokok 6.000, itu artinya menghabiskan 80% aset, ya tidak persen aset. Kan kita elek ya, kira ngentekno 60 apa? Dan nak dihitung 6.000 kan tidak kan? Nah sebetulnya dengan tradisi warisan usumun, ya kak ya rubuh, mestinya melatih kita untuk cara berpikir apa? Persen. Lalu kerosok, aku gajiku raga, tapi aku mikir santri, mikir ibu, mikir adik-adik. Nah saya hitung persen itu ya itu, kerosok ibadah. Mereka, misalnya sekian persen harus milik saya, ini jatah keluarga, sekian persen jatah anak saya, sekian persen jatah. Itu enak ya.
Wes ternyata Allah itu ngitungnya persen. Aku tak ini mulai tradisi Abu Bakar kan bukti. Kalau jumlah nominal, ya kayak sudah kayak Utsman, orang apa-apa nih loh. Utsman itu gede. Oh, tojaran. Oh, tojaran dua orang Cina. Abu Bakar kiri. Jika nak kabel cek sih ide lah. Juga Mas Afif misalnya sudah kau, jika nak kabel cek. Itu menunjukkan bahwa agama itu merujuk. Nah, pada pakar-pakar ekonomi itu nggak bisa merujuk nominal, tapi apa persis. Nah, kalau ini bisa negara habis susah karena normalnya BPJS harus sekian persen dari pengeluaran APBD, APBN kan menolak kan ngitungnya kan apa? Uang yang beredar harus sepersekian persen, misalnya masyarakat itu 200 juta, uang yang beredar harus sepersekian dari jumlah masyarakat. Dengan dihitung per masyarakat punya uang sekian kan dihitung kan ngitungnya persen KB kan nggak bisa dihitung nominal. Aku ini lah, banyak uang butuh belajar kan. Delok teng Metro TV, wawancarane ketua ikatan gula. Nak dihitung itu pagi kan. Satu orang itu hanya uang sitok lah itu setahunnya mau tak gula sangat gitu. Konsumsi gula personal misalnya itu, mangan iya. Kali sehari ngopi tinggi itu, berarti nak gula kan harus sendok. Kalau serondol 12 misalnya ngopi di video, ngecas di video, itu lagi pasang. Itu setahun tidak sangat. Gitu. Nah, untuk kebutuhan produksi kayak jajan-jajan ibu-ibu misalnya bikin aku gitu. Konsumsi gula di Indonesia itu harusnya sekian persen dari total penghasilan pabrik gula itu. Artinya tak butuh impor ini cerita. Jadi kalau sudah impor karena dikatakan sebab gula Indonesia kurang, itu sudah kalah-kalahnya para orang-orang nakal gitu. Itu, wah Indonesia kok darahnya kurang gula, nggak pakai gula juta. Mereka orang situ tak tahunya mau tak sangat gini. Jadi, pentingnya pakar kan itu kan dubet. Lu nak tahu itu lu coba gitu. Yang ini asistennya mesti cabut, bisa ngitung gitu. Laporan kan pas nah. Calanan raiso, kira lalu senarnya di bulan. Lari calanan kon boy, dipakai usus 400 gak balik, tapi itu kan balik. Berkau cara calanan, wah 400 kok kira gak karep. Lah nak dulu agama kan Islam kan mengajarkan ngono. Iya lah, sama nak belajar zakat. Misalnya Pak Ari usur, enggak ditanduri nak nganggo biaya apa nisbul? Usur. Zaman kita kuno salah 1/10, nak dibiayai 1/20. Mana santri bentuk kecelakaan. Akhirnya eling ngono. Mari yo niku. Santriku mari aku tak kritik. Iku lho tak di tradisi seneng menyek kancane medhe. Aku masalah dikek barang-barang sepele di masalahno iku. Cara aku kan hal gitu itu hukum sosial ya sudah. Dia tidak pernah tersiksa karena tidak bisa faro itu enggak. Tapi tersiksa itu jeneng kancane mangan ra juga. Kanca kok mangan ra nawani kok selera rendah. Nanti kepengin ditawani asal usule. Akhirnya kan terbiasa dengan bahasan rendah itu, kan nggak tantangan ini. Nah ini dari Karen Armstrong, umat Islam menjadi bodoh itu kecelakaan personal. Nah, agama paling tidak bodoh ya agama Islam. Islam bodoh itu kecelakaan personal. Iya lah, ngomong kitab suci cerita mulai hitung-hitungan. Kan nggak wajar ya, ngomongin kitab suci ini dinti kan bakal swarga neraka lah. Quran mulai hitungan persen sampai detail. Kitab suci nih, bakas persen itu mesti paling akurat. Mesti bener ya. Iya, nggak mesti bener ya. Apa nggak seneng ambil hitungan persen? Iso final. Itu kalau perempuan juga luwih canggih. Bukan nih, banyak ngomong aja itu. Yang cawe itu udah narata kerasa kok tak ngelarang. Lagi buat hitung dulu, gua sementara ya. Yang calanan kukulnya papat itu rakroso, tapi itu lagi melantis itu apa? Rakroso. Jadi dia terbiasa detail kan, intinya kan dia punya tradisi apa? Detail. Makanya Aisyah riwayatnya cuma gitu ada kulino. Wa id yarfa'u wa amna qala ditasdi wa min dzurriyyati ini alat orang bapak. Qala dawuh sapa Ibrahim. Nak kula mun layak mimpin wa min dzurriyyati terus sepundi anak turun. Awalati tiksana anak ingsun ikal kula diri damel panjenengan aimatan dia dadi pira-pira pemimpin. Kala dawuh sapa wala yanalu ahdi zalim. La yanalu ora iso merkoleh, ora iso sampet apa ahdi apa ya kaya sarane wis dadi perjanjian ingsun bil imamati lan kepemimpinan asli. Dikamane pangeran ngene kok.
wis dadi janjiku dhewe ning awakku, kepemimpinan ra bakal tak ana wong zalim. Dadi layana lu adin apa? Azali. Ail kafirin atik sepira wong kafir minum saking duriyahnya Ibrahim. Dalam nunjukno apa iki la dawuh ala anawi satene kelakuan ya nalu merkole ing kepemimpinan sapa khairul zalim saliyane sing jadi sekedar ora zalim wis layak mimpin, ora kudu saleh, sekedar kan eling-eling ta. Bedane saleh mbek ora. Wong kan ngene lho gak eling ya. Wong kelas kan telu kan. Misale kere. Kere muda iku ora kere, paham ya? Terus lagi muda su. Untuk orang hidup makmur itu sakjane ora kudu sugih, pokoke gak kere. Kalau itu yang ngono kan, elek, ora elek ayu. Sekedar ora elek wis gampang golek jodoh, paham? Yo, elek, ora elek, ayu. Sing parah kan elek. Sekedar ora elek golek jodoh gampang. Padha urip yo ngono ta, melarat iku kamilan urip. Ora melarat, iku wis enak. Kayak aku kan gak sugih, tapi kan gak apa? Gak melarat. Iku wis enak ta. Misale bodoh, mesti lara urip. Ora bodoh wis enak. Terus ora bodoh mungkin lah pemimpin ngono, sementing gak ada. Ora pati saleh lah sementing gak ada. Mergo gak dolim wis enak masyarakat. Ya enak to ta ora otoriter, ora njajah hake wong. Misalnya aku dadi petinggi, ora kreatif mikir jembatan, ora kreatif inovasi gawe bendungan, berarti kan gak saleh. Tapi kan yo ora tau ngemplang duwe wong, ora tau ganggu hake. Wong rakyat wis seneng. Petinggi gak kreatif lah, tapi ora terkenal mungli, ora terkenal narik sana. Wong wis seneng. Mulane pinter maksud. Layana lu annahu yanalu wirud zalim. Wirud zalim ora kudu nganti ila dari jati saleh, paham gak? Ya kaya mau gak? Melarat, orang melarat sugih. Elek, ora elek, ayo. Kayak kita kan ya ora wong alim kan, tapi kan gak bodoh. Iku wis enak kumpul wong sapa? Mulane cara ning gone kitab akidah di sana ya risari. Illa bi kufrin fa bidzana napa? Ada pemimpin ora usah dipecat senajan to fase. Dipecate ngenteni nganti do dolim. Ya ora gak mergo ora dolim wis enak wis. Sampai kumpul Cina mbok jak dagang medhit ora karuan. Katut 1000 geger. Tapi dekne ora dolim, artine ora adol barang kedaluwarsa, ya ora adol barang sing bosok. Iku kita wis seneng, ngono gak apa-apa. Ya tapi nek ati adol bosok iku berarti wis do. Karena menipu ora lah. Jadi enak aja iki cara. Jadi ringan ya, jadi apa? Sementing gak nganti napa? Gak dolim. Syukur-syukur ya sok nganti saleh tapi kan angel to. Nek cara kancaku ngene. Presiden kudu saleh. Lah nek saleh harus dadi presiden yai. Keliru nyaratno bupati kok jare syarate saleh. Ya dadi saleh ya dene berarti mondok terus dadine arahe ra dadi bupati, dadi apa? Iya. Geneman kowe bener ngene kok lek ada jane saleh malah aping ya. Mentore kota ora bupati. Wah, mbak iki jelas ya. Jadi apa urutannya itu sementing gak jelas. Wis lumayan banget. Wong kaya Amerika itu kan. Amerika itu terkenal nakal mergo ning Irak, ning Afghanistan. Kaya Indonesia, Malaysia iku ora tau diurusan pokoke seneng. Ora kek duwe lah pokoke gak dijajah wis seneng. Iki kan bukti bahwa untuk sekedar guru dolim wis enak kan sebetulnya dalam hubungan kita. Kayak di tonggo tak mau ditera karuan. Tapi asal kita merata dicolong, anak merata dipisah kan wis nyaman ta.Det kan tok ta. Tapi kan gurut. Tapi nek wis ganggu hake wong liya, terus tukang ngemplang, tukang itu kan. Wa isa ana lan nalikane gawe sapa ingsun albeta ing kafel Ka'bah tetek Ka'bah masa batan ing kon bali dinasi ketemu. Mardian sing wong Bali ya tubuh nang tobat sapa ngake ilahi maring iki lah ket mingkul dijadi bintang saben-saben arah. Di Ka'bah ku tak gawe nggon dadi baline. Dadi rujukan agar saya dadi rujukan ning kiblat wa amnan lan dadi ngrasa aman. Mamanan sing ngrasa aman dalam ketidas minadzulmi saking kezaliman wal igharat lan serangan-serangan alwaqiati kang tumiku fi wiri dan liyane bek. Karena ana sapa rajul wong lanang yalko ketemu sapa rajul kok lagi yalko ketemu qatila ing sing mateni bapak rajul. Kala ya hiju mongko ora ngejar sapa rajul ing qatila. Tapi ya tahu iku kan. Ka'bah wis banyak cara terlukai sitok-tok zaman hajat. Satu-satunya wong sing tau mateni wong ning Masjid Haram Islam kan kasus apa? Hajat. Lan anggere ana nakal sire koyo apa? Hajat kan. Hajat bubutik kok. Dadi bedak wong-wong delik ning Ka'bah ya dipateni.
Dalam sejarah bisa tak tahu. Orang budik dari rahim kayak apa? Karuan aja zaman kayak kafe bisa kamu Yahudi lah banyak aturan apa Islam. Tahun biru aku cek cilik tak sing wong Yahudi nggawa apa tak? Iku lho. Bedil laras panjang lho. Bedil laras panjang dibungkus ala jenazah kan. Yo nyolati ning masjid. Ya mesti wong yo saate kan disolati to. Beli bareng jenazah ditakok ngarep. Wong dibuka bedil yo enak kan mbek wong. Kasusnya kan ono to kan. Sampai janji. Wis ora nyongkok terus. Yo dibungkus koyo jenazah. Yo nyolati ning masjid haram yo dituruti to. Boleh baru dibuka apa enggak? Biasa. Senjata. Mulane jari ini sinten ka ulama-ulama sing sakniki niku pendapat. Jadi wa amnan itu satu hukum syariat, bukan hikayat, satu hukum syariat. Kita harus punya komitmen bahwa Ka'bah itu harus terbebaskan dari pertumbuhan. Tapi bukan hukum fakta. Hukum fakta itu artinya ya banyak kejadian yang menyakitkan di Mekah, di mana-mana. Kalau zaman Nabi Piyambak misalnya di Dusia yang ini di Mekah. Paham nggak? Di antara syariat tapi itu beda. Memang komitmen kita tidak akan mengkotori Mekah. Kali laik salah pula, layu do bisa deruhu, laik salah apa? Pula. Tapi layu do itu orang arah tenan ya. Tahu tenan di, akhir dia gedung, wite dirubah nasi. Kita kalau orang paling bento, gedung, bangun gedung, mesti buat yang pikirnya apa? Karena dia kuno terus kita bangga. Mekah witir atau dijabut. Dan jenengan teng mriki ape jabut go apa? Lah jajal sampean ape gawe omah ning kono tapi gawe apa? Gedung. Ya yo mesti mikir apa? Dijabut lah ora ten. Nek ora ape gawe apa ning kono mesti. Jadi masalah-masalah ngono iku kayak iki menyangkut apa kaya wis menyangkut klaim. Kadane yo ora harus begitu, harus detail. Jadi sementing Mekah itu satu kota suci yang harus kita hormati. Sing disorehil Quran ya fala yaqrabul masjidal haram ba'da amin napa? Ada wong musyrik ora oleh soal hukum-hukum masalah tanaman, masalah apa itu memang masalah-masalah sing kaitane misale wong ihram, kawitane njabut tanpa sebab. Nah ning riwayat-riwayat iku lebih seru. Nabi ora rasane dibantah ya perkara itu. Nabi ngendikan tanaman-tanaman Mekah Madinah ora oleh dijabuti. Dari Sayyid Abbas kan ilal izkhir ya Rasulullah. Waduh lan age omah piye Nabi kita gawe omah kok izkhir cara saiki balang-alang fa innahu li buyutina wa qayyin. Akhirnya Nabi yo iki. Karo nek riwayat-riwayat dinyang apa? Dinyang. Lah bareng dinyang kebablasan. Terus ulama kan nambah kias kan. Nak ngono sing kaya izkhir mlebu pisan repot kan. Akhirnya pirang kuwi. Kena hukum kias kan durung ya. Kalau Quran, ada hadis, ada ijma, ada kias. Ada kias dulu, durung. Mereka ora mungkin cara hukum sosial ora mungkin. Watakhitulan ngala posira kabeh ayuhan nas mim maqam Ibrahim. Saking mosok min maqam watakhitu min maqam saking maqam Ibrahim wa te maqam Ibrahim al-hajar iku watu. Allah dikang komakan jumeneng sapa Ibrahim ali ngatasé waku indah bina ibad nalikane bangun Ka'bah. Terus saiki sing diancek kan. Sing dikono apa? Ancek. Kan arep wae ngene Kak, jare disen. Ancek kemungkinane loro. Kan wa id yarfau Ibrahimul qawaida minal baiti wa Ismail. Ana kemungkinane Ismail iki cilik. Jadi pas bantu Abah iku dekne ra gitu. Terus ancek digo sinten? Ismail. Gitu. Tapi ning Quran diarani Nabi Ibrahim lah enggak anjek-anjek. Iku nak wong arsitek gampang. Lha bareng wis dhuwur Ibrahim lah ora gitu. Oh, nak ora gitu ku nak zamane jender sing ora gitu Ismail tok. Tapi nak bangunan wis dhuwur Ibrahim lah yang melok apa? Ngono kok repot. Intine akhire dikasih anjek wong loro kan. Tangan-tangan ya bener ya, masih wong dhuwur lah, kalau mulai dhuwur ya apa? Ya masuk akal lah, artinya Nabi Ibrahim lah ya akhirnya juga apa? Ragu. Gua alak musolan ingkar solat, maka ana solat, dan tegese ingkar solat. Di antus solat, sampai untuk solat di rokaat khulfau ana ing gurune makam Ibrahim. Rokaat itu af ing rokaat loro itu. Fikro atel yang fikro af bi fathil kha. Lawan fathil kha khobar. Iki dawuh khobar. Wat takhudu. Ya bener teoriku, kadang ini iki
Mulane aku mau bener teori kudu. Wa takhidhu ra kalam amar. Kalam amar ku insan. Paham ya? Cara teori balaghah kalam amar napa? Insan. Nak ngono makam Ibrahim kon dadekno nggon salat. Iku insan. Tapi hakikate ya ana sing salat ning makam Ibrahim, ana sing ora. Iku jenenge perintah ya ana sing nglakoni, ana sing ora. Padha Ka'bah diarani nggon tempat aman iku syariat. Tapi hakikate ya tau ana sing nglakoni. Ya ana sing melanggar kaya kasus hajat. Mulane ngene gak kekayaane kan wa fi qiraatin bi fathil kha. Khabarun. Berarti macane wattaqulu. Berarti apa cerita tok? Yo no wong-wong sing salat ning kono. Tapi yo ana sing ora kan padha wae. Dadi wa fi qiraatin bi fathil kha. Nabat ora dadi fi'il madhi lah Mas Hafiz. Nah fi'il madhi berarti kalame kalam khabar. Ora kok khabar mubtada gak kalame kalam napa? Pentingnya kiroah. Imam Suyuti sadar gak kiroah mana yang bisa merubah makna? Yang mulanya terus diceritakan wafi kiroatin, mereka baru. Ya beda lah. Misalnya ngomong ini, Rizari, kue duwe, itu kan perintah. Rumi so ngakoni, nyatanya duwe. Ambek kata-kata kue duwe. Imam Suyuti canggih. Jadi ini mau cerita wafi kiroatin bifathil kha. Nah bifathil kha baru itu jadi apa? Khabar. Wa ahidna lan ngekei perjanjian ingsun ila Ibrahim maring Ibrahim Ismail lan Ismail amar nabi mati merintah ingsun gumai Ibrahim lan Ismail antoh itu ingin to nyucakno sira loro bedia ing omah ingsun nal alsan ing pira-pira berhala kita ifinaru te pira-pira sing tawaf wal akifina lan sing itikaf al muqimin atik sing mukim kabeh ing dalem bed warukai sujud lan kanggo wong sing rukuk lan mulane aku bolak-balik kamu nih nak ngaji ning Bojonegoro ini cerita. Ka'bah nasibnya paling siap. Tempat suci nasib paling siap ku Ka'bah. Mulai dhisik wong nggih berhala nak arane pinggire Ka'bah gak marem. Mulai zaman Ibrahim Ismail yo kangelan ngilangi berhala kok Ka'bah. Tekan Nabi Muhammad pertama Fathu Mekah iku kuwasalan ngilangi berhala ning pinggire apa? Ka'bah. Jadi nasibnya Ka'bah ku siap, tempat suci tapi wong nakal iku seneng. Akhirnya dak berhala nak arane pinggire Ka'bah gak mah. Gak mah. Mulane Nabi Ismail berbicara anto hiro beti alito. Mulane kanjeng Nabi bareng Fathu Mekah, orang lakoni liya-liya ribet ngurusin apa? Ngilangi berhala di seputar napa? Ka'bah. Mergo adat Nabi Ibrahim untuk khitab anto hiro beti alito ini aminal ausad. Saking pira-pira napa? Berhala. Mergo mulai dhisik. Wong seneng ndakok berhala ning pinggire Ka'bah. Bisa iki tenang ta? Kuburane wali songo sesuk. Seneng sira wong saleh. Nakal-nakal tawasul golek keris nyepuhno keris yo ning kono. Pancen pangeran nggih sunah ngono. Dhisik Ka'bah iku ora simbol ora kemusyrikan. Tapi Abu Jahal ndakok Hubal Latan arane pinggire Ka'bah gak mak. Itu lah wong nakal-nakal. Bu edekne nakal lah. Semuanya ora karuan, nyimpen Istanbul, nyimpen ziarah kubur. Yang juara rakyat bos-bos rasolat. Nah, negeri Sunan Muria suwi ini kali Joko ya apa? Dal rasolat. Pangeran nggih Sunan juga aneh-aneh. Ayo, wah ada boleh penglarisan di Sowan Kiai lonte repot. Lho aku orang contoh. Ya piye gak ngene jajal. Lho Cina-Cina yo kae. Dukun-dukun Kiai samune Cina-Cina lho. Iku sejarah kuno. Dhisik iku wong seneng berhala. Ikulah mareme nek didapat pikir apa? Lan zaman Nabi Nuh wa qalu la tazarun wala suwa'u wala yaghus wa ya'uq napa? Iku ning ngene syariat diterang. Itu nama-nama patung sing dipahat ning masjid lho. Lah kok lho seneng ge didapat di sepuhno. Carane apa? Pangeran mesti seneng. Mulane ana kitab wala talbisul haqqan apa dibatil kan. Mergo ciri utama barang batil senengane parek barang hak. Akhire dadi jum. Dene wong politik ora kotor. Lah senengane golek kiai sing dipengaruh. Ini pangeran gitu kan mesti barang iku dibawa batil. Mergo lalakap. Sebab itu pangeran meringatno wala talbisul haqqan dibatil. Lah munggo dari awal ra akrab kan jelas to Gus iki hak ibadah. Ora lalah sawangane apa? Semari perkara kan. Lha iya lek nganti iltibat tak perkara akrab lek kamu dari awal pisah ora masalah, ora ngara iltibat. Makanya aku setuju gak tulisane
Karen Armstrong. Dia ini mantan biarawati sing seneng Islam. Dia ini nak ngamati kenapa Nabi 16 bulan itu tidak madhep ke Mekah, malah madhep ke Baitul Maqdis. Karena kalau saat itu sebelum Fathu Mekah, kalau saat itu Nabi madhep Ka'bah, itu ora madhep Ka'bah tok niku yo ono hubal la ta'uza karena belum disingkir. Tangan masuk akal. Lha iya lek anak fair-fairan lho kali. Sebelum disingkirkan mikire Ka'bah berhoror. Jadi nak madhep berhoror ora madhep Ka'bah tok, ya madhep apa? Berhoror bareng ngono. Maksudnya kadang enggak ngomong ra ulama lah kadang masuk akal karena dia ngomong secara empiris. Dia kan ngomong nganggo fakta sejarah kan. Biasanya anak ilmuwan kan sejarah. Nyatane Nabi diambak ketika Fathu Mekah ora iso salat sik to. Kon ribet ya Kak ya. Nyocoki berolo muni aku jal aku aja kok. Mengko langsung salat sama ada berubah. Kan zaman Nabi Ibrahim kita wis ngene Kak. Ka'bah suci nominal. Berarti akeh ausane lah kan ora ono lho apa dikongkon nyusakno wis suci kok apa. Mu'antohira eminal ausan. Itu isina ketibro prong sing tuwa fal akisina sing itikaf rupaya mukminat sing mungkin kabeh ing dalam Baitullah. Waruka isujud lan sing rukuk lan sujud. Uti dawuh ka isujud jam rokin jam ela fatrokin wasa sidin lan jam sajid. Ayo salim sing rukuk prong sing sunat. Wa alam.